ပြောစရာနော်အခုတော့တရားဟောပေါ့နော်ကျမတို့ရဲ့ judges တွေလည်းသုံးဦးရောက်ရှိလာပါတယ်လို့အဲ့ဒါအခုသူတို့နေရာယူပေးဖို့ရန်အတွက်မေတ္တာရပ်ခံလိုပါတယ်တဲ့ဟောပေါ့နော်ကျမတို့ရဲ့ judges ၃ယောက်ကိုလက်ခုပ်တီးပြီးတော့ကြိုဆိုရအောင်ရှိမှနေရာယူပေးဖို့ရန်အတွက်ကြွလာပါပြီကြွလာပါပြီလက်ခုပ်တီးကြပါဆက်တီးကြပါကြွတော့ပြီကြွတော့ပြီကြွတော့ပြီလာပါပြီလာပါပြီအရှိကနေကြွပါပြီ Atu kha hi an ṭhu cang i kan thin cu a tur pah ko cang mu. Asiahcun atu ah kha atu kan judges chung ihsin leader kha kan sawm lai i zeitindah a hmat an zoh lai, zeitindah an vei lai timi kha judges pathum chungin council pa nih khan a kan chimnak caan si lai i mah kha atu ah kan sawm lai. Tuzan caan zong ah caan ṭha le caan sunglawi a kan petu kan Pathian min cu thangṭhat si ko seh. Ni lawm tuk hringhran hi bantukin rian le khai lak ah mu hi bantukin zaanghlei cu in nitlak lei Khrihfabu hruaitu hna nan cungah lunglawmhnak tampi chim cawk lo ka ngei ti kha chim sa ka duh. Cu ve bantukin hi caan ah hika ra khomi nan dihlak pastor te le Khrihfa upa hna hi bantukin mino hna cawlcannak ah thazaang nan rak pek khawh ca zong ah hin lunglawm tampi ka ngei ti zong kha van chim chih ka duh. Tuzan lei caan zong ah hin hi bantukin kan i ton ṭhanmi hi Pathian khua khan a si ko. Tuzan lei caan ruah pi in kan hnulei Samang Uri nih hika cas na kan ṭuan piak lai ti cas zeitin na kan ṭuan lai ti hmah a thei lomi ka si. Sihmanhsehlaw hika cu tuzan lei caan an tuah dingmi hi cu Pathian lei hlasak i zuamnak kha si ko i cu Thiang Thlarau nih a ka chim lai i ka thiam te lai ti zong hi keimah le keimah kaa zumh. Cucaah tuzan lei zong hi nan sinah ka rak phan khomi zong hi Pathian lamhruainak a si i nanmah nih thazaang na kan pe caah a si ti zong kha vun chim chih ka duh. Nan cungah lunglam tampi ka ngei ti zong kha langhter ka duh rih. ဒီညဒီချိန်မှာဒီနေရာမှာရောက်လာကြတော့ယုံကြည်သူမိသားစုအားလုံးကိုလည်းကျေးဇူးတင်တယ်။ဘာဖြစ်လို့လဲဆိုတော့ဒီဟာဖြစ်လာနိုင်အောင်ဖက်ဖက်ကကြိုးစားတဲ့ဒီအနောက်ပိုင်းကချင်းခရစ်ယာန်အသင်းခေါင်းဆောင်များအပေါ်မှာလည်းကျွန်တော်ကျေးဇူးတင်ကြောင်းပြောကြားလိုပါတယ်။ဘာဖြစ်လို့လဲဆိုတော့လူငယ်တွေအတွက်ရှေ့လာမယ့်အနာဂတ်မှာဘလို့တူးတဲစေချင်တယ်ဆိုတဲ့ဆန္ဒနဲ့သူတို့လုပ်တော့တာဖြစ်တယ်လို့ကျွန်တော်ယုံကြည်တယ်။ဒီနေ့အချိန်မှာကျွန်တော်လည်းကျွန်တော်ကိုယ်တိုင်ဒီနေရာမှာလာရောက်ပါဝင်နိုင်တဲ့အတွက်လည်းကျွန်တော်အထူးဂုဏ်ယူမိပါတယ်လို့ဒီဒီဒီညဒီနေရာမှာရောက်လာကြတော့ပါစတာကအစအတင်းထောက်လူကြီးများအပေါ်မှာလည်းကျွန်တော်ကျေးဇူးတင်ကြောင်းပြောကြားလိုပါတယ်။လူငယ်များအတွက်တကယ်ပဲအားပေးတဲ့အတွက်လူငယ်များတိုးတက်နိုင်ဖို့အတွက်တကယ်ပဲအားပေးတဲ့အတွက်အထူးပဲကျေးဇူးတင်ပါတယ်လို့ကျွန်တော်ထပ်လောင်းပြီးတော့ပြောကြားလိုပါတယ်။အဆရာကျွန် Lai holh in kan chim ṭhan cang lai i tuzan le chan ah hin Pathian dawmi kan fale hna Pathian hmaiah le hi bantuk Khrihfabu zumtu hmaiah nan i zuam ding cu hi bantuk a si te lai. Pakhatnak ah i zuam ding cu action competition si lai i Sunday school primary level rak si lai i hiti hin upa pawl nih an rak tawlrel ning cu a si. Nan rak i zuam tikah kan in zoh ding cu performance pakhatnak, presentation pahnihnak, customs pathumnak, creativity palinak, attraction panganak, level panga in judge kan in tuah lai tinak kha si. Mah zawn ceu kha judge pakhat ah zapi te kha kan zoh dih lai. Mah performance ah khan mark 20 tam hmacheh rak si. Cun hnuah presentation ah khan 20 mark rak si ve. Customs ah khan 20 marks, creativity ah khan 20, attraction ah khan 20 rak si lai. A zapi te kan phone tikah khin 100 a tling lai. Aw mate khi kan in zoh te lai ti kha chim ka duh. Performance ti cu hi phio phi mu ti si ko cu mu. Nan theih ko zeitindah cawlcang zeitindah kan phio phi mi kan lawmte ti kha si ko. Presentation ti cu nan theih ciami si ko. Hika hi Mirang holh theimi lawngte nan si ko i a tampi cu chim chah hau ti lem lai lo tiin ruahnak ka ngei. Cun hawm kha Sunday school level a si i atu hi nungak tlangval kan ti lai cu intermediate level kan ti lai cu master competition ca zong ah hin amah le rule te kha dah le dum te kha um ve. Cucu pakhatnak ah words ti timi si. Words ti cu hla nan sa tikah a bia kha sawdunak si. Cun voice ti si a aw. Pathumnak performance si ṭhiamṭhiam ko. Palinak custom hruk-ai hnipuan te hna zeitin an i hruk a thianghlim maw ti bantuk te hna zoh kha si. Performance ti cu phiophi hmuh zeitindah hla an sa hlik an umtu ziaza ti kha si. Harmony ti cu zeitindah an luh an chuah an kal hla an lak dan phunphun kha si. Mah vialte kha kan in zoh hna lai. Cucu pakhat ah Mark 20 Mark 20 in pe rak si te lai i a zapi tein 100 rak si ṭhan te lai. Mah kha tuzan lei can ah kan i zoh ding. Mah kha church pawl nih kha zawn ah kha zei zawn ah kha a thiam a thiam lo ti kha biatak te kan in zoh ding focus kan tuah hna ding cu rak si ti kha a tawinak in short to the point in chim ka duhmi a si. Nan cungah lunglawm tampi kan ngei. Tuzan lei aa zuammi kan fale kan naule hna Pathian nih lam hruai hna sehlaw ṭha bik nan si cio khawh nakhnga Pathian nih hi program le minung hna cungah thar kan pek piak ko seh. Amen.